Jornál Suara Timor Lorosa'e sei selebra nia ezisténsia ba dala 29 iha loron 1 fulan Fevereiru tinan ne'e. Tuir akademista sira katak ezisténsia jornál ne'e fó ona kontribuisaun boot ba Timor, tanba husi okupasaun Indonézia to'o ohin loron. Naran ha'u fó parabéns ba ezisténsia STL, 1 de Fevereiru, halo ona ninia be tinan ba 29, dala ida tan ha'u fó parabéns, tanba ita haree katak média ida-ne'e ninia prezensa iha Timor la'ós ne'e firma agora, maibé desde Indonézia nia tempu. Ha'u hanoin fó kontribuisaun maka'as tebes. Liuliu ba ita-nia be independénsia ne'e ha'u haree partisipasaun be STL ne'e, ha'u haree boot tebes, nia kontribuisaun ita bele dehan katak fó benefísiu boot tebes ba povu Timor. I média ida ne'ebé mak hanesan lian, ibun, tilun ka hodi hatutan be aspirasaun povu ninian ba iha Timor laran tomak, inklui la'ós de'it Timor, maibé iha mós ita bele dehan katak iha mundu.